Ye nini, ye nono, ye meme. Buja mo se bongo ndona kitere tla hata bana. Ela manna. Sagela na kina se bidisa ma kunutu se fuba sa ka se gawa ke tonki. Kina le kunutu la pata kwa mataren. E tlo tsena ngikile ka thola kuku se swa botlhoko. Obane ha ke boy, ke chiki. Lentse le tsba hore le kwala ha modimo ha le shwela ha le keni. Kadunu ya watola ya masi. Ba ka polieto. Wa ikati etsa. Helela modimo wa ntwa. Ndate ndata le sanya nna jangwe na bo se tachi. Tibua ka ngwana mmatashao. Botse botala vivila pula bidimana ka pojalani. Bale ke wela tabe. Wekele sia hore njongwe le ngwe na le na kwa yona. Tibua ka nkalo le tatelo. Ale falo omeka. Ha o le motho. O ntse etsa batho ntho tse bohloko. Tsatsi le leng monatwa o tla fetoha. O tla ka batho ba tla bontsha ba suta. Bohloko bo lebe ka wena monna. Ebile nako e teng ya mokgathala le botsofadi. Le ya go thewa maemong a hodimo kapa mosebetsing wa mmuso o supela direte. Ba o kwashe ba o leleke hamba khaya. Bana ba batho ntso ba hlorisa. O ba raka dieta. Bosibu kaofela ke sebolo ya sekatana. Mohlamba ka tlase ba yang ka hodimo. Ba ka hodimo ba ya ka fatshe. Ba tla pelekanya mehlagi ena le wena. Banna ditulo tsa hodimo tsa motho a di fuweng. Wa nahane hore ke live bophelo ba hae bohle ka nnete ke boshwa bo tshwereng. Ke a ipotsa motho ha o ka metse a fuwe maemo a hodimo. A emellane le ho hlekefetsa setjhaba. Ke tena ke tjhotjela motho a marare. Hoba batho ba titikwa ba ya kgakgatwa. A mulwe ka poto. Ebe hauwe ha o sa utlwile. A iswe ka hara dinoka le maria ho bata. Ebe o fihla a dielwa ka hara matamo. A tswa mo a hatsetse a isitse a qhakafela. Ebe ba mo faselletsa ka morao veneng. Ha ba fihla ba mo tjhouka ka motlakase. Ebe ba o tjhouka le a utlwa le mafahla. Ba o kwale ka jupu mahlong. E re ha o ya le maedidi o raya. Oksoso e duma hafetsa. Ebe ba nkuwa ke ditseo. Ba keketeya. Ba utlwa monate. Moetapele a re mo fasolleng. O tloha ikela kwana boya batho. Hanga mantwa da vinyela. Mantwa makalo ka dinaledi. Kwana ha mokoti a o tlale. Ba o fasa ka dihanna bo ile diketane. Ebe ba o tama sekolokoto o tla ka sefuba fatshe. Ba boela ba o pheta hape ka botlakase. Ba ya o tjhouka. Ha o krempa o shwa sethwathwa o kgethisa makweba. Ba o pasela ka kwato ya tshishipakeng tsa mahetla. E re ha o ile le maedidi ba o tlohelle 30 minutes. Ha o tla boela ba re bua nnete moshanyana. O tla itlama o bue mashanwana kaofela. Ha o bua ho e le nnete. Ba re o tala moshanyaneng. O tala mo busetseng ka mola hape. O tala ba batla ha ba o jwetsa taba. Ba o entse tjenana hore ya morena basi. Ha o ka re wa hana hore ha o jwalo. Batho bana ba etsa batho ntho tse bohloko bo ntate. Motho wa modimo wa ba iphare a ikolobisi. Ebe o nkga letsuka ka re phokwa dipudimalla jwatla. O tla mmala ka ditshintshi. O tla kena gafetsa. O tseba o sa le kotsi haholo a sa le jwalo. Ka ipotsa rona motho ha ba boetsa jwalo na ba bentse ba ipapisitse le molao. Mmoho le ditokelo tsa botho tse ananetsweng ke mafatshe ohle. Batho di a ba hlola dipatlisiso. O na le hore ba bontshe tsebo ya investigation.
Kaseteng